إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign lor hadis ki nou ti arete ladernie fwa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, ليس الصيام من الأكل والشرب. Roza, se pa sinpleman to res lwin depi manze, bwar. إنما الصيام, sertennman roza, من اللغو والرفث, depi bann kiksoz initil, depi lindesans. De sa hadis la, de kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam atir nou latansion, se al-laghw, bann kiksoz initil, e ar-rafath, lindesans. Nou terminn lor premie ki nou ti pran, initil. Vedir sak personn, kan li roza, li bizin get sa aksion ki li pe fer la. Eski vreman mo mem ki bizin fer sa, mo ti abitie fer sa, oubien vreman mo pe fer sa, kouma nou dir, pou touy letan? Lexanp pli flagran, nou'nn fer li par lignorans. Mo gard roza, me selman 3 er tan, 4 er tan, mo fini avek game, avek video game. Mo roza, demi zourne fini an magazin. Bann travay ki lor mo responsabilite, vedir mo travay mem, ki mo gagn mo kas pou mo amenn lakaz lafin di mwa. Sannla non, sa li pa rant ladan. Donk, apartir de la, sakenn parmi nou, li kone ki apel initil. Aster, ena bann aksion ki nou invit li initil. Nou, nou invit li. Kan ti donn lexanp, nou pou pintir lakaz pou Eid. Oblize enn semenn avan Eid mem to pintire? Oblize enn semenn avan Eid? Konbien zour ale la? Letan nou eliminn tou sa bann aksion initil la, ki reste ar nou aster? Res letan. La nou res letan. Gramatin apre Fajar, dimans, fini met li ferm. Pena zwe boul, pena lir lagazet, pena nanye. Parski tou sa ki ena linformasion, mo'nn fini ekoute dan loto kan mo'nn vini. Ok, me ki pou fer? Pena nanye pou fer. Oh, to resi to pena nanye pou fer dan Ramzan. La ki sa letan la vinn pou sa dimoun la, pou li al fer bann aksion ki pou profit li. So lektir Koran, so bann tasbih, so bann sadaqa, so bann ed, dan ninport ki fason aster. Fodre nou tir bann kiksoz initil. Deziem kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, an grann parti li retourn lor bann fi, bann madam. Me selman pa zis zot tousel. Sa ki nou apel lindesans. Lindesans se kwa? Lindesans se enn personn ki li met enn labiyman ki fer sex opoze de sa ki li ete atire avek so form lekor. Li kapav depi enn garson, ou kouma nou dir mazoriterman depi enn fi, enn madam, me pa vedir ki enn garson, enn misie pa indesan. Enn misie, enn garson, li indesan kan apartir depi so mahram, vedir so tifi, apar so madam. So tifi, so ser, li met sot, be li indesan. Li indesan. Kone fodre mo resi konpran mwa antan ki enn misie, ki labiyman mo mete devan enn madam? Ena enn ki apel mo madam, sa pena okenn restriksion lor la. Ena enn ki apel mo mahram. Sa wi, kapav ena mo lebra, tousala kapav deor anba zenou. Me selman minimem, mo parti prive oblize kouver. Pa lakoz mo ser sa mo mars an sort devan li. Nou pa gagn drwa fer sa. Sa gard sa pou bann lezot. Kan lindesans rant dan enn lakaz, li anlev lerespe. Se pou sa kan Adam alayhis salam ti koste avek sa pie la, premie kiksoz ki fer lefe lor li, li trouv nidite, li pran fey, li kouver li, so madam pran fey, kouver li. Premie kiksoz ki aparet sa. Se premie kiksoz ki atak nou. Donk, enn lindesans li pa vinn zis kote madam, li vinn kote misie osi. Me la, isi, kan nou pe koz latirans, nou pe koz li andeor lakaz aster. Ou imazinn ou, enn misie oubien enn garson, li met sort, li marse. Ou pou dir li pe zwe boul, li pe soz, ok. Me lor semin kouma li marse avek sort. Be lindesans misie kote alor? Se pa apartir lao so zenou? E letan gete li roza, to roza to sir. Vedir mo roza zis pou pa manze, bwar. Apartir de la, nou vinn avek sa ki lalwa dinn vinn kom enn roza, pou donn lokazion bann ser ki dan lepase, zot finn oule oubien zot pa finn donn li linportans, me lokazion pou nou res li met an pratik lalwa Allah. Se kwa? Se ki, ser ser, boukou parmi nou krwar lindesans, se mo oblize met minizip. Lalwa dinn Islam ki'nn revel ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lindesans se apart mo figir, mo de lame, kan li paret devan enn misie etranze, apel sa lindesans. Lindesans dan lalwa dinn ki'nn desann lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pa kan enn fi, enn madam inn met minizip. Me se kan apart so figir ek so lame pe paret devan enn misie ki pa so mahram, apel li to indesant. Pena pli gran explikasion, pli kler ki sa pou enn kikenn konpran ki nou pe dir. Apartir de la, pran nou seve, vinn avek nou likou, vinn avek nou anba zenou, tousala rant dan lindesans la. Sitan nou banaliz li, kan ou get imam so tifi, imam, bliye pou ou la, pe koz imam la, mwa. Mo tifi al lekol met tious. Bien bon, apre, li ena zis fon kapsil, li pena. Ou tifi pa met hijab, inshallah, fer dua. Imam, se pa lalwa lekol ki nou pe koze la. Ou pe trap mikro, ou pe mont lor minbar, se lalwa Allah sa. Seve ou tifi pa gagn drwa et expoze devan enn misie etranze. Eski mo resi konpran sa roza la la? Letan ou get mo tifi, mo madam al travay, al lekol, kouma ou pou kone li roza? So doupatta lor so zepol, li pe marse li. Seve fane, ou roza. Kestion pou poz mwa ki ou gagne? Mo roza normal. Ah, vedir ou gard roza res san manze, san bwar. Pa mal pran li la, ena sa pou mal pas dan so lagorz la. Me selman, nou pe esey explik li avek tout sazes. Ou seve expoze, apel sa indesant. Wi, li kapav diferan konpare ar enn sel ki Allah protez nou, ki mal abiye, me selman li dan mem kategori. Parski mo seve se mo awra. Awra vedir mo bizin les li kasiet sa, zis devan mo mahram oubien devan mo misie. Sa ki mo tifi, mo madam, mo ser, mo mama bizin konpran. Azordi, malere, ser frer. Ou pe trouv imam pe koze, gran gran koze, pe kraze depi enn kote. Me selman so lakaz, li pa kapav kraz nanye. Dan lakaz, ena enn lot bos. Parski lalwa Allah, kot sa koumanse? Inn dir nou sov nou landrwa oubien inn dir nou sov nou lafami avan? Sov nou lafami avan. Li adres a ninport kisannla. Premie mo koumans dan mo lakaz. Sa Ramadan la, sa ki'nn pase, inn fini pase. Zot tou fer lintansion, tifi, madam, mama, ser, zot bizin koumans kouver apartir enn lokazion. Kan bann la pou trouv nou inn koumans kouver avek, oh, karem la, to kouver, wi, karem la. Apre karem, mo kontigne, inshallah. Mem apre karem, mo pou kontigne. Be ou kone pou koumans gagn bann reperkision dan travay. Ki kalite reperkision ou kapav gagne, ou panse? Zot kapav donn nou reperkision pli dir ki pinision Allah? Kone ki drol? Kan ou tann enn, nou pa dir enn fi, enn madam, me plito nou koz enn wali. Vedir le tuteur, papa la, se par so lotorite ki tifi la, ki mama la pe fer koumsa. Ou kone, pa bliye, kan ou trouv enn madam mal abiye pe desann, kone bizin enn misie ki'nn donn li sa permision la, hein? Nou pou terminn par li taler, inshallah la. Fodre enn kikenn dan so lakaz ki'nn ferm lizie pou li kapav abiy koumsa la. Si zot tou ti pran li ala baget, pena sime abiy koumsa. Se kan li vinn avek ou, li dir ou kouma, ou panse lakoz mo pa met hijab, mo pou rant dan lanfer? Tann sa rezonnman la, la? La nou amenn li a reflesir. O twa ki ena iman, lalwa hijab se ki lalwa? Lalwa Allah. Lalwa manz pork se ki lalwa? Lalwa Allah. Be si tou le semenn enn dimoun manz enn sel bout pork, ou krwar li pou rant dan lanfer lakoz sa? Si tou le semenn li bwar zis enn sopinn kot Marcel, ou krwar li pou rant dan lanfer lakoz sa? Be mwa, sa lalwa ki mo pe dezobeir la, se pa enn fwa par semenn sa. Se depi mo sorti mo lakaz ziska mo rerant. Kifer ou mal get sa dimoun ki pe bwar la? Kifer nou mal get sa dimoun ki'nn zwe la? Tou interdi la, hein? Tou interdi. Me selman, kifer mo pa resi trouv mo zanfan pe mal abiye devan mwa? Nou pa pe koz lezot mwa, koz pou Ramadan, frer. Pran sa inisiativ la, lakoz Allah subhanahu wa ta'ala koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou li dir li, "Ya ayyuhan nabi, o twa le profet, qul li azwajika, dir to bann madam, wa banatika, dir to bann tifi, wa nisa'il mu'minin, e tou bann madam ki ena iman, pe dir, dir nou la, yudnina alayhinna min jalabibihin, ki zot zet sa lavwal la lor zot, ki zot kouver zot, pran depi zot latet ziska anba. An diferan tisi, pa fer nanye, pa les to seve deor." Enn fwa kan enn Zwif finn koze, li dir, si to oule gagn bann mizilman, pran hijab, kouver Koran. Kone ki li dir ou la? Fer zot madam aret kouver latet e fer zot aret lir Koran. Fer zot aret konpran ki ena ladan. Me get kouma li dir sa. Pran hijab, net kouver Koran. To trouv ki ariv zot. Ki nou pe viv aster? Nou, antan ki enn papa, antan ki enn frer, nou redir, sa ki'nn pase, inn fini pase, nou pa sanz nanye. Me mo'nn kone vre roza, se pa selman res san manze, san bwar. Mwa lakaz, mo pou koz ar zot, mo pou explik zot bien. Pa vinn dir to pa pou gagn demann. Pa vinn dir to pa pou gagn travay. Pa vinn dir, lalwa Allah res lalwa Allah. Parey kouma to pe leve pou to gard roza, parey koumsa mem sa lalwa la inn dir twa to bizin kouver. Papa inn fer erer dan lepase, me papa pa pou persiste dan so erer. Kifer pa? Taler Magrib to vini, li vir twa koumsa, Non, mo tifi, li pa'nn vir mwa, li. Se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki'nn vir mwa. Ah wi, ki Leprofet inn dir? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, trwa kategori misie ki Allah pa pou get zot, pa pou koz avek zot, pa pou pirifie zot e pou donn zot enn pinision douloure zour Qiyama. Kat kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou mem get zot. Pa pou koz ar zot. Kone ki zour Qiyama, Allah pa koz ar nou? Ki ou fer la? Ki ou fer la? Kouma mo pou rann mo kont? Allah pa koz ar mwa. Be si li pa koz ar mwa, kouma li pou pardonn mwa? Si mo'nn fini gagn tousala la, mo'nn kone, dimoun la fini kone ki direksion la. Katriem, li dir, "Wa lahum adhabun alim. Thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim." Allah subhanahu wa ta'ala pa pou koz ar zot, ni pou pirifie zot. Vedir pa pou pardonn zot. "Wa lahum adhabun alim." E enn ladan li dir, "Wad dayyuth." Kisannla, ki vedir enn dayyuth? Enn dayyuth, se enn misie ki dezobeisans ki sa kat madam la, so madam, oubien so mama, oubien so tifi, oubien so ser. Sa kat ki sou so responsabilite la. Swa so mama, swa so madam, swa so tifi, swa so ser. Pe fer sa ki zot anvi divan li, li pa kapav anpese. Kone parfwa kan enn paran telefonn ou, dir mwa, "Koz avek mo tifi, li pe rant lakaz tar," be ou pa kapav dir li nanye. Kouma mo pou koz ar li? Fini. Si ou tifi li pa pe ekout ou, li pou ekout mwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan sa trwa kategori la, enn ladan se enn dayyuth. Enn kikenn ki, sa kat kategori madam la, fer sa ki zot anvi, abiy kouma zot anvi, sorti ler ki zot anvi, rant lakaz ler ki anvi, li pa kapav dir nanye. E pourtan limem ki responsab de bann la. Donk, ser frer, ser, Ramadan pe vini. Deziem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, se lor labiyman. Ar-rafath. Lor lindesans. E lindesans, li vinn osi dan parol. Kone enn dimoun, li pa kapav roza, li koz bann parol vilger. Enn dimoun, li pa kapav roza, li koz bann parol indesan. On dire, sorry, kouma nou dir dan langaz kreol, pou eksit lezot. Be to roza mem. Donk, se bann kiksoz ki enn personn, repran hadith la an kreol aster. Roza, se pa to res san manze, san bwar. Roza, se to res lwin avek tou kiksoz ki initil e to res lwin avek tou kiksoz ki amenn ver lindesans. E hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wa rubba sa'imin laysa lahu hazzuhu min siyami illa al-ju'i wal ghatash." Ena parmi bann ki'nn gard roza, zot rekonpans zour Qiyama pou zis zot ti gagn fin, zot ti gagn swaf lor later. Sa fin swaf ki nou gagne la la, samem tou pou nou rekonpans. Vedir nou resi feel ki bann lezot ki pena manze, zot feel. E inshallah, demin nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.